Mae angen eich help chi ar ein apêl I godi arian i'r Hen Goleg. I bawb sy'n adnabod Aberystwyth, mae'r lle'n annwyl iddyn nhw. Rydyn gofyn am gefnogaeth. Aberystwyth. Dyma Prifysgol a chanddi hanes rhyfeddol a dyfodol anhygoel. Braint I mi yw gallu bod yn rhan o'i gwaddol. Mae'n lle sy'n dod â Chymru a'r byd ynghyd. Aberystwyth yn lle hollol arbennig I fyw, a mae pob un sydd wedi bod ma'n gwybod hynny. A bydd Aber yn agos at ei colonnau am weddill lle oes. Aberystwyth. Mae Prifysgol Aberystwyth wastad wedi bod yn lle cynhwysol a chroesawgar. Os byddwch chi wedi bod yma, byddwch chi'n deall hyn i'r dim. Os oeddech chi yma hanner can mlynedd yn ôl, neu 5 mlynedd yn ôl, bydd y lle yma yn bwysig I chi. Ie, dwi'n meddwl mae'r prosiect yr Hen Goleg yn rhoi cyfle gwych I ni trawsnewid Aberystwyth, ond dim ond i'r myrfyrwyr Aberystwyth, ond i'r dre yn gyfan gwbl. Mae'r hyn dyn ni am wneud i'r Hen Goleg yn gyffrous iawn. Bydd pawb yn synnu I weld beth dyn ni'n bwriadu gyflawni. Mae'n wir, nad yw cyfans mewn apêl yn rhad. Mae'r dylanwad y bydd yn gael yn amrysiadwy. Ni wedi dod yn bell. Bydd pob rhodd a cyfraniad yn ein dyfodol yn ei gwahaniaeth mawr. Dyma'r amser I ddod at ein gilydd. Byddai'n wych os gall bawb helpu. Aberystwyth. Bydd eich rhodd chi yn helpu wedd newid yr Hen Goleg. Gybynwn ni I chi ymuno ni a rhoi faint bynnag y gallwch chi.